эксклюзивная карта, места размещения отходов и места захоронения животных, заражённых вирусом сибирской язвы. Уникальная карта. Чтобы её опубликовать, мы запрашивали разрешение ФСБ. Нош эшшо атласэз поттон понна Удмуртстатэн, география огазеяськонэн, элькун кивалтэтэн валче ужано луиз, шуэ география наукаосъя доктор Иван Рысин. Атласэ 330-лэсь уно мутусъёс, 400-лэсь трос туспуктэмъёс но шаермылы сӥзем статьяос пыризы. Книгаез шаермылэн энциклопедиез шуыны луоз. Со укмыс люкетлэсь пӧрмиз. Бамъёсысьтыз Удмуртилэн дуннеын интыяськемез, историез, экологиез, вылтус рельефез, калыкез но трос мукетыз сярысь тодыны луоз. Утчамы информация, изучать каримы асьмелэн Удмуртиямы. И новый материал утчамы. Атласын ми воштӥмы картаос по населению, картаос по экономике, картаос по экологии. И текст тоже воштӥмы, природные условия, ресурсы. Элькунмылэсь атлассэ кылдытон пумысен малпанзы тодосчиослэн 2005-тӥ арын кылдӥз. Удмурт Элькунлэн нырысетӥез бадӟым атласэныз тодосчиос 2016-тӥ арын тодматӥзы. Алиез выльдэм кыкетӥ издание луэ. Сое элькун кивалтэт поттыны луонлык сётӥз. Атласэ ог 100-лэсь уно чылкак выль мутусъёсты но шаермы сярысь ивортонъёсты пыртӥзы. Со понна тодосчиос нимысьтыз эскеронъёс, экспедициос радъязы. Милям шуг-секытъёс вал как раз промышленность сярысь. Окотын но статистика, кыӵе али милям вань отрасльёс, кыӵе вань предприятиос, кӧня соос продукция потто, нокытын но ӧвӧл гожтэмын. Вот, соин ик ми туж трос материалъёс перелопатить карим. Атласэз дасян бордын 60 пала тодосчиос ужазы, пӧлазы Ирина Малькова. Со улосчиосмылэн тазалыксылы сӥзем картаос дасяз. Шуэ, мутусъёсъя адӟиськиз, тазалыклэн ӟечлыкез но географиен герӟаськемын. Например, у нас наиболее не соответствующей нормативным требованиям является вода на северо-востоке нашей республики. И вот как пример распространения болезней органов дыхания мы чётко видим, идёт приуроченность Кезский, Балезинский, Дебёсский районы, то есть там, где очень высокая концентрация бора, фтора в питьевой воде. Выль атласэз 500 экземплярен поттӥзы. Матысь дыре сое лыдӟет юртъёсы но дышетсконниосы келялозы. Нош азьланяз атласэз электрон форматэ выжтыны малпало но сое вотэсэ поттыны дасясько. Электрон форматэ выжтэмзы бере атласэз вань мылкыд карисьёс капчиен учкыны быгатозы. Интыяны дасясько сое Удмурт кун университетлэн библиотекаезлэн сайтаз но. Анастасия Пушкина, Юрий Зелененький, «Иворъёс».